makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampan takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampan takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy
menjalin cinta. Tapi apa kadayo tiyo bacinta nan putih saja. Di hati denai batanyo ado ko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan biasa nang di hati. Sepanjang masa selamai tinggal oi cinta menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa bila jodoh kau datang. Menjalin cinta, tapi apa kadayo tiyo bacinta nan putih saja. Di hati denai batanyo ado ko cinta suci.